tugiye gusenga biri Imana ngo itabare iciye mu buryo bwose. Iyo baza kuduhereza izindi ngano ko bazibitse ire Vanessa sifiwe. Mana izayumva kandi igakora ibintu. Asifiwe Yesu. Tugiye gusenga umuntu umwe azatore mikrofoni imwe muri ya nguni hali ayifate gusa ndari gusenga abashobora kugira nabi batinda mu bintu no gushaka muzotinda ya nguni wa Yesu Vanessa sifiwe. Hallelujah, hallelujah.
byagiye bitanga. Bwana sifa sana. Rasika penose. Ibiri byose. Imana yongere ibigaro. Haleluya. Ingirije Imana impungenge zishira. Bwana sifiwe. Abagabo bari iwacu bari barizeye abagore bari barizeye abagabo babo ngo bakavuga ati papa runaka mubonye akurikiye isi mwarike akabagabo bakurikiye ngo mwarike kubera kubagirira icyizere ko ntakibana mutegereze rero icyo dusingirije Imana. Bwana sifiwe. Uko tugize icyo dusingiriza Imana igifashe wowe uzikiri no bawe urabona no kuri mutima wagaza kumbwira ngo abantu bazayizana ari imitwaro ngo bagasanga gato akazana indwara akamasura akanagutora akakanzu yajanya n'indwara akamasura akagatora ikiri indwara ukwiriye gushyira indwara hano ugatora gukira kuko Imana ikorana no kwisi tuza kwikoreza ndashaka ngo tubikoreze yego tereka kuvuga umupira yakangura mupira kamuzuka umukura zana kweka gaho kubera kutizera gushidikanya ndio icyo twamaze gusema ko yima tukagusatsa Imana ndio asifiwe Yesu. Haleluya. Basa tukuzo sana asante. Gusa dushire mu muziki iradusengera ibintu byifuzo nadushirire mu ko turaguma gusenga turaza gusozera mu isengesho abashumba baraza gusozera isengesho turaho microphone bose badusozera mu isengesho shiraho